Best Internacional realizó este pasado martes 29 de marzo su lanzamiento oficial para la muy esperada feria a realizarse este 22, 23 y 24 de abril en el Centro de Convenciones del Hotel Dominican Fiesta. Creo que tenemos un Best Internacional en este año. La chef y comunicadora Agni, que también tiene una participación importante, señora Agni. Para lo cual, como una nueva sorpresa al programa de atracciones, se presentarán dos cooking show a cargo de la internacional Chef Annie, los cuales prometen estar de pronóstico reservados. Los esperamos a todos este 22, 23 y 24 de abril en el Hotel Dominican Fiesta, en Best Internacional. No te lo pierdas.